Zuut d'r fantastisch oet. Höb geer nuuj pekskes? Of ein klein?